Programa merenda eskolár durante ne'e la'o di'ak, tanba la'o tuir menu ne'ebé iha, nune'e bele fó ai-han ho nutrisaun ba estudante sira iha eskola hotu. Informasaun ne'e hato'o husi Diretór Nasionál Diresaun Asaun Sosiál Eskolár iha Ministériu Edukasaun, Joaquim Martins, ba jornalista iha Ministériu Edukasaun Tersa ne'e. Ada deskonsentra no munisípiu devidu implementasaun programa merenda eskolár. Maneira ke Ministériu, husi diresaun BNSS rasik, mós koordenasaun di'ak ho Diresaun Nasionál Finansa Munisípiu, jadi atu bele atribui orsamentu ba implementasaun programa rasik. Temos iha manuál ba implementasaun ba programa merenda eskolár. Ne'ebé iha agora definidu katak ita tau orsamentu ba implementasaun programa. Jadi, iha munisípiu Dili, antes ne'e ita hatene katak SEDAS, iha munisípiu sira uza asumi. Tanba ida-ne'e maka ita haree katak koordena labele espesiál iha Meru, tanba ida-ne'e maka governu redús orsamentu. Tanba ne'e maka iha munisípiu Dili ita kontinua nafatin uza kotxinhas de gás ba implementasaun programa. Maibé ohin ne'e, ita informa ona katak eskola balu sei uza ai-sunu, tanba ida-ne'e fila ba jestaun eskola sira-nian, tanba iha nia manuál, katak ita atribui orsamentu hodi kompras materiál sira-ne'e, inklui kotxinhas de gás, atu bele kontinua. Nia afirma husi Ministériu Edukasaun, liuhusi Diresaun Nasionál Asaun Sosiál Eskolár, koordena di'ak ho diresaun munisipál atu atribui ba implementasaun orsamentu programa. Programa merenda eskolár iha munisípiu sira kontinua la'o, tanba durante ne'e Ministériu Edukasaun koopera ho Ministériu Administrasaun Estatál ho Ministériu Saúde atu haree ba menu ne'ebé iha, oinsá fó nutrisaun ba labarik sira-nia saúde. Jacinta Siqueira, STL News.